Pemain Porda. Weh, mantap. Baru nong pekerjaan baru. Ya. Trans raka te, Om? Trans atau SCTV? Ah, DSTV. Oh, SCTV. Atau RCTI? Oke. DSTV. Ya, ini DSTV melaporkan dari Tammuan Bore, Kole Bore Batu. Kole Bore Batu. Iya, Rembon. Malimbong Balepeh. Tungkasanganna Malimbong Balepeh. Kecamatan Malimbong Balepeh. Inilah indo-indona sama cewek-cewekna Kole Bore Batu. Cantik-cantik ini cewek-ceweknya. Dan kalau ada yang masih bujang, silakan. Iya. Masih ada yang ini cantik-cantik semua ini. Sudah tiada janda kah? Yang cewek-cewek menghadap ke sini. Yang sudah janda? Tidak ada janda di sini. Tidak ada. Aduh. Ini ada dicari polisi ini. SCTV ini, Pak. Mana? Ini live di SCTV. Iya, live ini di DSTV. Oh, SCTV. Bukan SCTV, tapi DSTV. Oh, DSTV. Toraja Unik. Toraja Unik. Iya. Oh. Halo, Nenek. Halo, Nenek. Apa kabar pagi ini? Baik. Waduh, semangat paginya, Nenek. Baik. Orang Rembon ini sangat semangat. Oh, iya. Iya. Kala-kala orang Sangalla'. Te Daniel, te Daniel. Oh, dalat tong. Bainena na spira na. Bisa diedit tuh. Nah, lama. Edit. Makan siri ya. Makan siri. Ya, mana sirinya? Oh. Tara bawa siri. Eating the bone. What's your name? Agnes, Agnes, Kevin. Kemarin katanya ini mau ini. Mau kayak nge-vlog begitu apa gimana, Kak? Yeah, we follow. Rumah adat Tongkonan melalui Tappi sola Ebo, ko lu lako Marta Londong Bontong. Melalui leluhur, Tappi sola Ebo. Dio mai. Oh, lu dio mai Marta Londong Bontong. Tu unnangkaranni. Ya. Oh, iya, mate tu unnangkaranni. Untuk keluarga. Dipasikorok mintu' keluarga. Saya bahasa Toraja sih, Bang. Ya, iya, nanti di-translate dalam bahasa. Ya, bahasa Prancis bisa. Saya no, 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 no. Lako kita sola nasang, la mekatabe'pa lako kita angga mairi' massola nasang, pakamaondonganna raka salama' sitammu mali' siman siduppa kaboro' lan te inan te marassan la diangkaran. Sitarru'na to, kukua tabe' lako Bapak Pendeta sisola majelis gereja, tabe' lako ambe' indo' lan te tondok, ba'tu bu'tu dio mai inan senga', pakamaondonganna raka tabe' lako kupodeatanna ambe'ku, indo'ku, tu rampo lan te attu totemo, sia tabe' lako kita mintu' sola nasang te naluang te inan iate. Parannu paimankan langngan olona To Tumampata, bisaki' napasitammu lan te inan misa' pengkarangan. Pengkarangan iate mulai dio mai direncana sae lako umparumpunni te bae kayu, sae lako attu totemo sia la dipatarru' tu pengkarangan. Pa iate pengkarangan iate tang la mabela, tang pakulle tu keluarga, pakamaondonganna lako tu deatangku, ambe'ku, indo'ku, umpana'ta te pengkarangan iate, nangkaran belanna passambayanganta sola nasang. Mipa'da bu'tu tu mintu' keluarga, siunu' sola nasang, ambe' lan tondok mintu' keluarga, naluang te tondok, sia lako duka te mai to ungkarangi iamotu tukang. Na ullendui anna te la diangkaran tu la disoyanan lan kapassambayangan, la kipokada lako kita sola nasang, kukua, la ma'kurre sumanga'na' lako deatangku, ambe'ku, indo'ku, tu umpasikurukki te misa' o pengkarangan. Iatonna tabe' indo' ke kupokadai. Iatu nene'ki Pendeta Bontong sisola nene' mama'. Nakaboroi tu mintu' anak kampona le' to barra'na. Narassaladanni, natontong passambayanganni, na pada male undaka' kaletteran utan dio lu padangna tau. Tae' tu tau naleanan tae' senga'na. Sangadinna saya pribadi selaku salah satu cucu, baik dari Pendeta Bontong maupun dari Mama, saya yakinkan pribadi bahwa doa dia itu adalah doa untuk semua anak cucu, bahkan seluruh keluarga, baik yang ada di Toraja Barat ini, karena dia adalah seorang pendeta yang boleh menyampaikan sesuatu yang baik. Tapi saya ungkap sedikit ini supaya semua keluarga, bahkan kita semua dapat memahami tentang hal itu. Napasikorok tongan te mai mintu' anak kampona. Sae lako totemo, saya mau mengatakan terima kasih bagi indo'ki, ambe'ki, na inde sia tu Papa John, pira-pira pa to tu indo'ki, ambe'ki tae' na joren. Tetapi kisanga la joren totemo karena iamo te misa' pengkarangan tu diangkaran. Ullendui Nene' to dolo, iamotu tappi'na E'bo. Tapi iatu unnangkaranni umpasikurukki' iamotu lu dio mai Nene' Pendeta Bontong sisola Marta Londong. Nasanga basa Toraya unnangkaran magasanna do palempengna. Ikurre sumanga' to, kota pasti natandai nasang mintu' keluarga inde te kumua, ia pale' tu nadadian tinde Pendeta Bontong sisola Marta 11, tapi den tu nabuang tama tangnga. Ya, jadi 11 tu nadadian, tapi den tu nabuang tama tangnga, sehingga 12 tu anak nadadian. Tapi ko la kipokada te kumua, den tu mangangkaran magasa, den dikka' tu mungkin massambayang ri, den dikka' tu mungkin sebang ri mentiro, sehingga iate pengkarangan bisa dadi sae lako la dioto' totemo la dipabendan sampai dengan selesainya nanti. Saba' ko aku raka la umpokadai tabe' te lako kupotomatuanna, lako kuposulu'na, te mai kakangku apa mai, iade' tu banua, tae' ra kula ma'kada iade', tetapi iatu banua dinii daka' masakka'-sakka'na. Mintu' masakka'na iamotu umba la dikua la sikadamak te mai mintu' keluarga siunu' sola nasang. Na massakkeki' to tumampata, iamoto na diatapi tu banua. Iya. Na kenna la tae' ri kua na diatapi, tidak mungkin juga akan, pasti akan malassu bangki'. Tapi ianna diatapi te banua, iamo para' to na dikua, indekomi tasisola lan misa' ninan. Pakona bua'raka mintu' te a'gan iate, la kikua duka lako kita sola nasang lako tomatuangku sia siunu'ku kumua, mungkin nangkaran te pengkarangan te, den dikka' tu tengkaki, den dikka' tu buang kadangki te dio mai. Tang palambi' lako to batangta sola nasang. La kusanga la kikua sola indo'ki inde te mintu' kan sola nasang ambe'ki, pagarrisangkan sola nasang to. Na tangkaranni tu la tapomelona lako te. Ko den dikka' te mai kami punya tante, kami punya om, saudara-saudara ada di luar. Itu juga mungkin akan didoakan Bapak Pendeta, kemudian yang akan didoakan juga, iamo nina kusanga kukua iate katuoan sisonda situka' bang. Dengki masannang, dengki masussa. Saba' iarika te balinna indo'ki inde, mane mangka natambai Puang la mai alla' tinggalna keluarga, kombongan sia tondok. Mangka to ma'ka ma'ibadah siaka same bongi sisola keluarga lo' talion. Jadi katu indo'ki leppan natambai Puang la mai alla' tinggalna keluarga. Kusanga iamoto tu leppa sambayang Pak Pendeta, den upa' na Puang tontong ussaladanki. Denni mane te kadangku tibiak binga' lako kita sola nasang la kukua, tiro bangmo dikka' tende anakmi, siunu'mi, adimmi, kakammi, ko tang palambi' nampokadai. Ko iamo dikka' to tu kupokada, sehingga lewat kesempatan ini, jikalau saya selesai bicara ini, mungkin saya akan lanjut, kasihan. Karena saya ini tabe', den duka te siunu'ki lan mai Batualu, la male dibai inde to rokko la loke baine. Oh. Ya, la loke baine to. Jadi, saya sementara sebenarnya sudah mau perjalanan, tapi puji Tuhan saya masih bisa singgah di sini. Ku berupaya nanti akan kembali ke Indo' Leppan, karena iamo dikka' to tu kuposara Indo'. Oh, iya. Jadi, saya minta maaf jikalau langsung saya, iamo to ku ma'baju-baju susi te, langsung saya berangkat dengan catatan kumua penaangku tae' ra ia kumua senga', tetapi saya mau kita bersama-sama. Saba' biasa na dikka' na telpon banda te mai siunu'ku, apalagi siunu'ku lo' mai Duri. Ya, sering, sering kasihan. Telpon banda na to, ku malio dikka' sau' to, lan mai Batualu to, malio to. Jadi susi bang kupasara to. Jadi, iamo to na den ma'ibadah lan saya tidak datang karena ada acara begitu. Jadi, kusampai padamu to, kurre sumanga', den upa' na Puang tontong saladanki lako kita sola nasang, suleki daka ungkolik lalanta lako tongan banuanta, mamase Puang saladanki, kurre sumanga', den upa' na Puang tontong ungkamaseki, kurre sumanga'. Kurre sumanga', na bisa siapa luangkan waktu walaupun hanya singkat kepada anak kami, Bapak Ita. Na mambela petulalanna. Ya. Semoga sukses. Terima kasih, anak. Iya, lako tomatuangku sia siulu' sola nasang, la'bi lako keluarga tu la unnendekanni ba'tu la unnangkaranni inde misa' pembangunan tu la nasipulung te mai keluarga. Sebagai to ma'patongan, tontongki' la umpopennotonni lan kapassambayangan. Na dolo jomai to tamane massambayang sola nasang. Kadanna Puang Matua tu la kubasa lako kita sola nasang dari Mazmur 127 ayat 1, firman Tuhan mengatakan, "Kalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya." Saya mengungkapkan ini, saba' dikua, apa yang kita lakukan, apa yang dilakukan keluarga ini, tentu diyakini semata-mata adalah karena pertolongan Tuhan. Jadi semua yang dipakai, kekuatan, semangat, biaya, semuanya dari Tuhan. Iate mai tukang sia iate mai mintu' to manarang ungkarangi te mai banua, la takotonganni duka kumua inang lu dio dukami Puang Matua. Iamoto, anna lan totemo tamane umbangunanni te banua, tamane umpabendanni, la massambayangki', lako tomatuangku sia siulu' melo kita bendan sola nasang. Ta massambayang. Kitingara tuka'komi, o Puang Matua, lan bambana suruga, lan te allo totemo. Bendangkanni lan te tangnga-tangnga pangarantean, o Puang, tu la niumbangunanni te banua. Umpasangkutu banne kapatonganan sia penaa, ussorong mintu' a'ganki lako kalemi, sia umpakendek kurre sumanga' sia pole poraya, belanna pandaranammi tontong umpassakkei te mai mintu' keluarga sia to ma'rapu, la'bi'raka lako keluarga tu la umbangunanni inde banua, anna tontong masakke marudindin sola nasang. Kumua muiraka anna sisonda situka' te mai a'gan, la diona kamasannangan, la diona te mai disanga sussa, apa inang tontong kisanda tonganni kumua iatu pa'kaboro'mi tontong bang mipopa'urang kamban lako te mai mintu' to ma'rapu, sia lako te mai mintu' keluarga tu la umbangunanni inde banua. Na totemo Puang kimassambayang kumua, muiraka anna tontong lallu kamasussan te mai keluarga. Belanna wattu lendu', o Puang, iatu Ambe' kaboro'ki ditambai lan mai alla' tangngana te mai keluarga, sia lan dukapa kamasussan belanna bisa keluarga ditalian mitambai lan mai alla' tangngana keluarga. Apa muiraka anna susito, o Puang, tang la katukanni umpakendek kurre sumanga' pole poraya langngan olomi sia mangando, kumua na kamu la umpasonglorangkanni kamatotorammi sia pandaranammi, la'bi' lako te mai to ma'rapu. Na susi lan te allo totemo, angki bendan sola nasang, ussorong katuoangki sia mangando kumua, anna kamu umpassakke te mai mintu' to ma'rapu, anna tontong masakke marudindin, o Puang. Mipassakke te mai mintu' tukang tu mipake unggaragai te mai banua, o Puang. Dikua dennopa na lu lendu' te mai kamanarangan tu mibenni, manassa la napolalan pa'passakke lako te mai mintu' tu nagaragan te mai banua. Dikua dennopa anna te mai bangunan sia te banua tu la kibangunan allo totemo, la mendadi misa' inan tu la nanii tuo masakke te mai keluarga, sia la nanii tontong sikuru'-muru' melo te mai mintu' keluarga, anna payan tu mamasemi sia kadammi kumua, umba-umba nanii tu kasipakaborosan, iamoto tu la minii suai tu rongko' lako. Iamoto Puang kimassambayang kumua, ammi passakke te mai tukang. Sia pira-pirakanni te rampo lan te totemo, marannukanni, o Puang, kumua, anna kamu la umbengkanni kamatotoran, la umbangunanni inde banua, dikua dennopa anna toyang te mai mintu' sakkalangan sia bala', o Puang. Anna iate allo totemo, la dibangunan te banua ba'tu la dipabendan, kipopennoton lan kuasammi sia lan pa'poraiammi. Susitu kadammi kumua, tae' gai'na te mai pande, ke unggaragi te banua ke tae' na kamu, o Puang. Kitandai, o Puang, kumua apa te nakarang taummi, manassa kumua mintu'-mintu'na lu dio mai kalemi. Iamora to ki la umpopenggaronto'i lan, la kipobaronto' lan kadammi, kumua anna apa tu la dipogau' lan allo totemo, manassa kumua la dipogau' situru' kuasa pa'poraiammi, anna dadi marampa' te mai pembangunan, anna ma'din napoparannu te mai keluarga tontong pudi umpakala'bi'komi. Na lako te mai mintu' to matuangki sia mintu' keluarga lan lu te tondok, tontongkomi pasiriai kamarampasan sia kamasakkean, o Puang, na tontong masakke marudindin sola nasang. Anna dako', Puang, ia kilangkaka'mi te kayu la kibangunan, marannukan kumua na kamatotorammi la undoloikanni, la umpabatta'kan sola nasang dao pa'na iate pembangunan, ba'tu iate bangunan tu la kibangunan totemo la kipabendan, manassa kumua la dadi lan sanganna Puang Matua, lan Puang Yesu, anna Puang Penaa Masallo'. Iamora to Puang, rangimokanni te sae lako kalemi sola te mai mintu' to ma'rapu keluarga, mangando sia malaku umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bakki. Haleluya. Amin. Oke. Salama'. Ya, oke. Indemokomi tatoi tabangunan. Ya, oke. Makasih. Panna dolo tu.